Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padega Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Yeay. Gas, ya hari ini adalah hari Rabu tanggal 2 Agustus tahun 2023. Seperti biasa, aku mau bikin konten terbaru buat kalian semua, para penggemar aku di Padega Pet Channel. Tapi sebelumnya aku mau minta tolong dulu sama kalian untuk please subscribe, comment, like, and share guys. Please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sangat bermanfaat untuk perkembangan dan kemajuan channel aku. Agar channel aku semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal, tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Sama itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian. Yang sudah subscribe buruan tonton videonya karena sudah terupload. Dan yang belum subscribe baru sekarang, aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Jadi guys, ini ada ya komentar di kolom komentar aku dari penggemar aku ya, subscriber aku ya, dan dia cat lovers juga ya, yang lumayan banyak memiliki kucing di rumah ya. Dan dia ingin bertanya terkait ya permasalahan yang dialami oleh kucingnya di rumah ya. Tuh. Dan dia bertanya seperti ini ya. Kakak, apakah kakak tahu alasan kucing mendengkur ya? Apakah itu gejala stres dialami oleh kucing? Bagaimana penyebabnya? Bagaimana solusinya? Dan bagaimana cara mencegah atau mengatasi kucing yang mendengkur? Ya, mohon jawabannya ya kak. Wah ini menurut aku pertanyaan sangat bagus ya untuk kita bahas pada video kali ini ya. Tapi aku minta tolong untuk videonya ditonton sampai selesai dan jangan di skip ya oke? Alasan kucing mendengkur, bagaimana penyebabnya, bagaimana solusinya, dan bagaimana cara mencegah atau mengatasi atau menghentikan kucing ya yang mendengkur. Apakah ini gejala stres pada kucing gitu ya. Nah, seorang pemilik kucing tentu tahu kalau sedang bahagia kucingnya. Kucing ini memiliki beberapa kebiasaan unik ya. Salah satunya itu ya mendengkur ya. Nah, biasanya suara dengkuran itu akan terdengar keras ya. Sangat keras dengkurannya. Dan itu biasanya pada saat kita elus-elus juga, kita peluk juga, dan saat bermain bersama hewan lainnya. Nah, beberapa pemilik kucing bahkan sangat menyukai suara dengkuran kucing tersebut karena memberikan kesan menyenangkan. Oke, alasan kucing mendengkur. Nah, sebenarnya kucing mendengkur bukan hanya karena bahagia loh ya. Berikut beberapa alasan mengapa kucing mendengkur seperti dikutip dari situs Martha Stewart gitu ya. Oke, pertama-tama ini mungkin naluri alamiah kucingnya. Nah, sama seperti naluri berburu ya, kucing juga lahir untuk mendengkur. Nah, menurut eh, Director of Community Medicine di The American Society for the Prevention of Cruelty to Animals, Yumin Kim, anak kucing sudah belajar mendengkur sejak usia baru beberapa bulan saja. Perilaku ini berawal di otak kucing yang menandakan gerakan otot laring, menyebabkan glotis membuka dan menutup. Akibatnya pita suara akan terpisah dan suara dengkuran pun timbul saat udara mengenal otot yang bergetar. Intinya susunan genetik tubuh kucing membuat kucing berbulu ini dapat mendengkur sejak kapanpun kucing perlu berkomunikasi dengan induknya, menyembunyikan lukanya atau menunjukkan kepuasannya. Yang kedua ini mungkin kucing stres ya. Nah, meski suara mendengkur kucing biasanya diasosiasikan dengan kebahagiaan, nah sebenarnya kucing juga bisa melakukannya saat merasa stres. Nah, dokter hewan senior di Swarthman Animal Medical Center, Kelly Fox, DPM, mengatakan, getaran dengkuran ini bisa membuat kucing tenang, sama seperti sebuah kursi getar yang dapat membantu menenangkan bayi.
Nah, kucing ya lain juga bisa menghampiri dan mendengkur di sekitar kucing ya, membantunya menenangkan ya diri. Nah, yang ketiga ini mungkin komunikasi dari kucing tersebut ya. Mendengkur juga bisa menjadi salah satu kucing bentuk komunikasi nonverbal pada kucing. Nah, perilaku ini ya juga dapat membantu bayi kucing yang baru lahir dan masih belum bisa mendengar maupun melihat untuk berkomunikasi dengan induk dan saudara-saudaranya. Dengan dengkuran, bayi kucing akan memberi sinyal pada induknya saat lapar atau butuh perhatian, membuatnya menjadi insting bertahan hidup paling penting di saat kucing berada dalam usia paling rentan. Menariknya, naluri ini terbawa hingga kucing dewasa. Nah, kucing mendengkur untuk mengkomunikasikan kebutuhan dan suasana hatinya pada kucing lain, manusia, dan hewan lainnya. Kucing juga bisa mendengkur pada hewan lain agar tidak terlihat mengancam. Nah, yang ketiga ini ya bahagia kucingnya. Memang benar akan mendengkur saat merasa bahagia dan puas. Itu adalah suara menenangkan yang telah digunakan kucing sejak masih kecil. Tidak heran kucing dewasa akan selalu mendengkur saat merasa nyaman dan bahagia di dekat pemiliknya, seperti saat sedang tidur di pangkuan kita atau menikmati elusan lembut gitu ya. Nah, yang keempat ini menyembuhkan diri. Alasan kucing yang terakhir ini mendengkur adalah mungkin salah satu yang paling menarik adalah sebab kucing dapat menggunakan dengkuran untuk menyembuhkan dirinya. Mendengkur menghasilkan getaran frekuensi rendah, yaitu pada 25 hingga 150 Hz dan bisa dianggap sebagai mekanisme penyembuhan alami yang dapat membantu memperbaiki tulang, menyembuhkan luka, dan menghilangkan rasa sakit pada kucing. Nah guys, bagaimana informasi yang aku sampaikan? Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa please subscribe, comment, like, and share ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.